Dumela abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. A le siame go ithuta Setswana bana? Sa ntlha, a o gakologela mafoko a latelang. Ntsha le morago ka go bua. Mo godimo. Mo tlase. Mo thoko. Mo morago. Mo pele ga. Moja. Molema. Tlhamalala. Jaanong, a re ithute mafoko a mangwe a mantšha. Ntsha le morago ka go bua. Kgabaganya. Retologa. Go kgabaganya le mo pele ga. Go siame. Jaanong ke nako ya gago. A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B kgotsa C? B. O nepile. Mme A ke eng? A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B kgotsa C? Go siame. Jaanong ke nako ya gago. A o ka batla phetolo e e siameng? A. O nepile. Pele re fetsa, ke nako ya polelo ya letsatsi. Ntsha le morago ka go bua. Ke ikutlwa ke hutsafetse. Ke ila dijo tse di kgalakang. Ke rata dijo tse di sukiri. Potso, wena o rata eng? Wa bona go motlhofo. Ke nako ya go buisa le go kwala. A lona le dibuka tsa lona bana? Sala sentle abuti. Sala sentle. Salang sentle bana. Go fitlhela re kopana gape. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.